ar ôl top surgery, o'n nhw wedi creu corff fi. Like, yn swnio mor weird, ond o'n nhw jyst i cael gwared o'r pethau oedd ddim yn perthyn i fi. Helo, fy enw i yw Drayton a dyma fy mhrofiad i o cael top surgery. Y camau cyntaf o fi yn sort of cwestiynu pwy oeddwn i, cwestiynu fy gender, oedd pan o'n i'n really ifanc a ni wastad yn teimlo'n wahanol. A oedd fi a brawd fi wastad yn chwarae rygbi yn y front room a o'n i just yn joio pethau ystod double o fod yn bachgen a ges i lot o pobl yn pigo arno fi am hynna. Dath y heriau yn fwy yn ysgol uwchradd. Oedd e'n teimlo fel mae rhywbeth yn wrong a bod rhaid ffixo fe mwyn i fi allu teimlo'n cyfforddus just o ddydd i ddydd. A yn 16 o'n i just yn dioddau yn tu mewn. A wedyn des i mas a oedd pobl dal ddim yn deall hwnna. So, oedd e'n cyfnod rili anodd, ond fi'n falch o'n i wedi mynd trwyddo fe mwyn i fi allu i sort of cryfhau pwy oeddwn i. A fi just yn teimlo oedd lot o bywyd fi, y crucial age yna, nes i gwastraffu fe yn teimlo'n drist ac yn cuddio ac yn dal nôl achos o'n i ddim yn teimlo fel fy hun. So, o'n i methu wneud be o'n i moyn wneud. A fi'n grac am hwnna, fi wedi colli mas fy siwt gymaint o profiadau. A fi jyst yn cofio mynd i'r clwb am y tro cyntaf gyda ffrindiau fi, oedd pawb yn mwynhau. A o'n i jyst yn teimlo'n awful achos oedd yr ID yn yr enw wrong, yn yr rhyw wrong, oedd pawb yn edrych arno fi'n ffynnu a y holl beth gyda'r tŷ bach a o'n i just ddim yn teimlo'n cyfforddus, o'n i methu mwynhau fy hun achos oedd wastad rhywbeth yng nghefn fy mhen fel mae pawb yn edrych arno fi'n weird, dydw i ddim yn edrych fel fi fod i edrych, mae'r silhouette yn wrong, o'n i wastad yn casau cerdded heibio fel drws car lle oedd yr ffenest yn adlewyrchu fi a o'n i'n teimlo mor disgusted just yn edrych ar fy hun achos oedd e ddim yn fi. Fel, ymhen fi'n edrych yn y ffordd fi moyn, a dyn ti'n gweld y hun and it's just not the same. Yn Tygau nes i chwaraeon, nes i ymarfer corff Tygau, a fi'n cofio teimlo'n rili anghyfforddus yn bod yn y tîm merched achos o'n i just moyn chwarae badminton gyda'r bois. O'n i'n teimlo'n gret pan o'n i'n curo'r bois. Oedd e just yn teimlo fel dyna lle o'n i fod, lle o'n i'n teimlo'n included, o'n i'n teimlo'n really balch bod fi'n gallu bod yn y categori yna a bod neb yn cwestiynu bod fi yn y categori yna. Fi'n credu o'n i'n dechrau meddwl am top surgery unwaith nes i ffeindio mas bod e'n bosib. O'n i wastad yn casau corff fi, wastad, a o'n i ddim yn deall pam pan o'n i'n ifanc. A pan o'n i'n sort of mynd trwy puberty a oedd chest fi'n dechrau tyfu, o'n i'n casau e. Oedd e jyst yn neud i fi teimlo mor anghyfforddus a fi'n cofio wneud ymarfer corff, o'n i jyst yn trio cuddio fe, o'n i'n gwisgo bras oedd yn 3 size yn rhy fach. So pan ffeindio si mas oedd e'n bosib, syth bin o'n i fel, fi moyn hwn. A mam fi fel, ti'n 16, falle ddim, o'n i fel, na, fi moyn hwn. So es i ar yr waiting list yn syth pan o'n i'n gallu. A pan nes i dechrau dweud wrth pobl o'n i moyn cael top surgery, oedd na lot o pobl yn gweud, ti'n mynd i dyfaru fe, oedd cwpl o teulu fi ddim yn cefnogol iawn. A fi'n credu mae fe'n rhywbeth mae lot o pobl yn ffeindio'n anodd i ddelio dy, ond be maen nhw ddim yn ystyried yw'r cysineb ti'n cael i'r corff yma sydd ddim yn perthyn i ti. Fe'n rili anodd, a mae fe'n eitha heartbreaking hefyd y ffaith bod nhw ddim yn trysto ti digon bod ti'n nabod dy hun. Oedd top surgery i fi yn proses o creu corff oedd yn ffitio be oedd mewn fan hyn. So, cyn oedd dy fi bronau. A wedyn, ar ôl top surgery, o'n nhw wedi creu corff fi. Yn swnio mor weird, ond o'n nhw jyst i cael gwared o'r pethau oedd ddim yn perthyn i fi. Fi methu helpu just gwenu, oedd e'n amazing. Oedd e'n special, fi methu egluro fe i unrhyw un sydd wedi cael chi'n gwybod, ond fel just y teimlad o deffro a popeth yn fixed. Oedd e just yn perffaith. Y tro cyntaf nath mam weld fi,
Oedd hi'n really gobsmacked, achos fi'n cofio hi'n gweud mae hwn jyst yn edrych yn iawn. Ond hi ddim di ystyried pa mor wrong o ti'n edrych. A ni just fel, yes, this is what I mean. Like, sa'n credu oedd neb really di ystyried pa mor wrong o'n i'n edrych nes i fi edrych yn iawn. A just gweld fi nawr, gweld pa mor dal fi'n sefyll, gweld pa mor agored ydw i. Mae fe just yn really pwysleisio pa mor anghyfforddus a pa mor fach o'n i'n teimlo cyn. A oedd hwn 100% yn y peth iawn i fi wneud. Bys ni wedi caru i rywun just ista lawr a gweud, look, mae'r recovery yn awful. Mae fe'n hir a mae fe'n boenus. Mae rhaid i ti roi y patience yna i corff ti gwella, ond hefyd mae rhaid i ti roi amser i dy hun cael dros fe'n feddyliol, achos mae fe'n so intense. Just oherwydd mae wedi gweithio i fi, dyw hynny ddim yn meddwl bod e'n iawn i pawb arall, ond i fi, oedd e'n angenreidiol i fi wneud. A fi'n credu yr unig cyngor allai roi i unrhyw un sydd yn teimlo bod nhw angen cwestiynu neu bod nhw yn cwestiynu a bod nhw ddim yn cyfforddus yn corff nhw yw just cwestiynwch a newch y gwaith archwiliwch bod e'n anodd a bod e'n dwys. Mae fe'n rili bwysig i chi ddeall eich hun. I fi, oedd cael y top surgery yna mor bwysig i fi, ond dyw hynny ddim yn gweud bod e'n mynd i ffix o problemau pawb. Oedd wedi trwsio lot o pethau o'n i'n ffeindio'n really anodd yn bywyd fi. A fi just lot hapusach nawr. Un peth nes i ar ôl cael y Llawdriniaeth oedd nes i llosgi bras fi i gyd. Oedd hwnna mor fun, mor cathartic a mor o'n i just yn teimlo fel mae fe'n ymladd nôl ar y blynyddoedd oedd rhaid i fi gwisgo'r bloody pethau yna. And I hated it. Fi'n credu mae scars fi'n really balch o nhw a fi'n caru bod nhw yna achos maen nhw'n dangos o lle fi wedi dod a maen nhw'n eitha fitting o fel rhyw cydnabyddiaeth o'r poen ath 16-year-old fi trwyddo. So mae hwnna'n eitha neis. A fi'n cofio pwy ddiwrnod o'n i'n siarad am mynd nofio mewn tro cynta. A'r syniad o pobl yn gweld y scars yna, mae fe'n eitha strange achos i fi maen nhw'n fel battle scars, ond mae lot o pobl yn gweld nhw fel rhywbeth i beirniadu a rhywbeth gross neu'n yucky i edrych arno fe. Ond mae pawb gyda scars, mae pawb gyda rhywbeth ar corff nhw sy'n dangos rhyw fath o poen, rhyw fath o profiad negyddol maen nhw wedi cael. Ond i fi mae'r scars yma jyst yn dangos bod y poen yna wedi troi yn rhywbeth positif i fi.